So you don't have specific program. Di Thana ma bုန်းကြီးတို့လာပြီးတော့ဘုရားအလိုတော်ကြသီပ္ပံဘာဝနာတရားတွေလာပြီးတော့အကူအညီပေးတာပေါ့လေတရားအကူအညီပေးတာအဲဒီတရားအကူအညီပေးတဲ့ဌာနမှာတရားဉာဏ်လို့ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလာရောက်ပြီးတော့2 လလောက်2 လစခန်းပေါ့လေဒါပါမြန်မြန်နိုးနိုးနဲ့တရားအားထုတ်လို့ပြဿနာတွေလည်းအထူးမရှိပဲနဲ့ချောမောစွာပေါ့လေပြီးစီးသွားပါပြီအဲဒီပြီးစီးသွားတာအကြောင်းကျပြီးတော့အောင်ပွဲအနေနဲ့ပေါ့လေဒီနေ့ကျင်းပတဲ့အစီအစဉ်ပါပဲပြီးတော့နှုတ်ဆက်တရားလေးလည်းပဲဟောဖို့ဒါပဲအစီအစဉ်ရှိပါတယ် Sayadaw says, we came here to give some support and help in this center according to the teaching and willingness of the Buddha. And those who came to do the practice here, and they also practice it with strong zeal and devotion, with faith, and the practice went well without having any disturbances, without having any hindrances. So now today we are trying to hold the ending ceremony. Sayadaw says the winning ceremony or victory ceremony. And as well as the saying farewell ceremony also. ပြီးတော့ဆရာနဲ့တပည့်ခွက်ခွက်ကန်ဒီအချင်းချင်းတရားထုတ်ဖို့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးခွက်ခွက်ကန်ဒီမှာသူနဲ့သူမေတ္တာကာယကမေတ္တာဝစီကမေတ္တာမနောကံကြီးထားပြီးတော့တကယ်လို့အပြည့်အနာစာတွေများရှိကြလို့ရှိရင်လည်းအချင်းချင်းတန်တရားတစ်လျှောက်မှာပေါ့လေဒီပြည့်တည်မပါရအောင်လို့ပြည်လေသွားဖို့ရအတွက်အပြည့်တည်ပန်ကြားဖို့ပေါ့လေပြီးတော့ကမ္မထဆရာများအနေနဲ့လည်းပဲယောဂီတွေနောက်ဘာလို့ရမယ်ဆိုတဲ့အစီအစဉ်လေးတွေလည်းပဲအချင်းချုပ်ပြီးတော့မာတန်းအနေနဲ့ပေါ့လေမှာဖို့ဒါလည်းလိုပါလိမ့်မယ် So in this ceremony, what Sayadaw would like to tell is, now we are leaving, or we are parting each other, the teachers as well as the disciples and the friends themselves. And when we take the leave each other, it is necessary to have within in our mind loving physical behavior, loving verbal behavior, loving mental behavior, and forgiveness each other, not to carry if there will be some kind of fault or defect or the feeling of uneasiness. So not to carry those defects within us, or to clear out our mind from such type of defects. It is necessary to invite each other to forgive each other. And Sayadaw also would like to suggest something what the yogis have to do next when they get in their own places.
and that type of suggestion also will follow in this ceremony. Tegelo Puyidu Beka Leve Yogi Poma Navrika Tandra Savira Kuti Chucho Mayune Kunusita Abumuri Shirishin Leve China Java Yogi Mia Leve Puyidu Poma Alaruwe Tuwi Maime Chuim Makinya Fido The Gelu Shirishin Leve Puyidu Leve Alu China Pare Dhamma swim you, Dhamma Taji and Ninebody. Dhamma Mitazu Nine Alam China Pare. Sayadaw says that since the innumerable world cycles, there were various defiling factors. Sometimes there will be negligence, sometimes there will be heedlessness. And because of those heedlessness or negligence, if from the side of the teachers there would be some blamable aspects and some kind of unpleasurable behavior, if you find in the teachers from the physical process or verbal process or mental process, Sayadaw says, forgive to us. And Sayadaw also mentioned that in the same way, if the disciples have done some wrong or some fault because of the heedlessness and because of the negligence, and because of the unconscious manner, if there would be some fault, then we also forgive you, being the group of Dhamma families, to have each other lovely feelings and lovely manner of physical process, lovely manner of verbal process and mental process. Nala Nini body for you, Yaswabia Luro Janet Yajao. Sarune Ledwin, who Pausavio, Libra Bauna Diari, let her dinner and in body. Tim Jajeti, who dear Yogi Miaga, Mianune, can you look? Ginny Mani Leve, Chiga, and in every teacher. Ginny Mani, I told you, take down the Mia, Tamari. Nyan lady le picture. She level in a power, she level to a label, she level Chinala or Pit of Picture. Here I level in Aya. Tavimalo for you in Nero. The Ya Atolu, the Yogi Abelu, Saint Dani Yoga Valley Solaro. Sumpia Pivo left my beard and he never eat my views out of freedom at our Shiva. Sayadaw says we have done the 2 months retreat here, and as the teachers we have given the appropriate guidance and instructions to you to do the practice in correct way, in truthful way, and you also have done the practice diligently and through their devotion, and some of the yogis did the practice in a satisfactory way, some are making improvement in it, and some were knowing how to do the practice in correct way. So in that way you have obtained various understandings through the practice and the guidance. And although there will be satisfactory practice, Sayadaw says Sayadaw hasn't got such kind of behavior, such kind of manner that
some certain of yogis reach to certain stages in the understanding, and they have obtained such kind of knowledges, and that kind of pronouncement or the giving certificate process isn't there. Okay, look, for you, my town, Machia, the areas are. Good to Tiatolo, Belunia, see your Baba, Sora, Fayama, Tava, Pluma, Social Vida, Shiva. Fiala Nini, Yajida, Sindaribuda, Kulumia Jida, Ma, Bevogu, Belunia, Senda Yokaba, Sora, Yojajet, Song Chatchet, Sapi, Holem Shiva. I mean, I Yiji, Kisaba. Just what Fiala, Ma. Bevogu, Belu, Senda Yokaba, Sora, Milu, Pia, the ball of Shiva. Now the Mira Buguri, Lemia, Kanagana, Pia. Pimanju that she named the Mias of Kaindi body. The Marada took the Yago hot hour, Atana, Jacria surrounding. Kunyan Sing couldn't change it or the Diva, so we don't the Marada dia leave a hot hour, Shiva. To decide the attainment of the knowledges in the practice, it could be done only by the Buddha himself. No one could decide who obtained what kind of understanding or knowledge, or which stage they reached. Even at the time of the Buddha, who practiced the Satipatthana practice or insight practice, the Buddha also never declared them that such and such people obtain such and such stages. If the meditators came to the Buddha and requested themselves that such and such experiences they had felt, and they declared themselves what kind of understanding they understood. That's what at the time of the Buddha, the practitioners also did explain their practices, as well as the Buddha also there to recognize that such and such yogis obtain such and such knowledges. That much was done at the time of the Buddha also. So therefore, Sayadaw is free from his duty to declare any attainment of the yogis. Pia Ayala Pita Kisa Piala Nini Yanjida, Sindaribuda, Kulumajida, Madikisa, Tuyama Hofusara, Tidi Chaja Nale Tada Cheto, Fuidu Nyan Line, Bebugu, Belunian Senior Gavare Sora, Sumpia Penguin Mishiva, Tawel Mishiva, and Anale Tawa. And Sayadaw also says that the decision-making thing is only had to be done by the Buddha himself. Even the elder Sariputta, who is very close to the understanding of the Buddha, hadn't done or couldn't do the decision-making for the sake of the practicing yogis. So therefore, being a small Sayadaw couldn't do that kind of decision-making duty. And at the time of the Buddha, when the yogis were describing their experiences, when there were many yogis coming to tell their experiences, and it was really a painstaking task. So to get their own understanding in their practice, therefore the Buddha expounded a discourse which is called Dhamma Dasa, the mirror of the Dhamma. The Kisa Ma, the Church of Yogi Miara,
ရာများရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ကိုပေါ့လေတတ်မှတ်ချက်ကိုပေါ့လေညွှန်လင်းကြပုံပေါ်ပါတယ်တချို့ပါသိတော့များပါ And Sayadaw also thinks that there might be some of the yogis, not in great number, but maybe in few number, who were expecting to have some decision from the side of the teachers. အဲ့ဒါလို့မျှော်လင့်ချက်မျိုးတော့ဘုန်းကြီးတို့စီကနည်းနည်းမှရလိမ့်မယ်ဘယ်တော့မှရလိမ့်မယ်လို့တော့မမျှော်လင့်ပါနဲ့ And so Sayadaw says that you shouldn't expect from the teachers such kind of decision-making activities. တချို့လည်းပဲစာပေဘုဒ္ဓရာလေးထိုက်တာသမျှဟိုကြည့်ထားတော့နည်းနည်းလေးအတီးလေးတွေရှိကြတယ်ဒီရှိကြတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပေါ့လေပယ်ဆင်းရောက်နေပြီဆိုတာပေါ့လေနည်းနည်းခံမှန်းတဲ့သဘောလေးတွေသိရပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါမျိုးလည်းမလုပ်ကောင်းပါဘူး And there might be some yogis who had a little bit understanding of the various knowledges through the study of texts, and when they experience certain knowledges, they may think, oh, we have obtained such as knowledge stages in our practice. That kind of imaginative thought also might be there, which shouldn't be done. လောကီဥမာနဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကဏ္ဍဘုဇ္ဇာတကူတွေ့ရမှာတွေ့နည်းနဲ့အဖြေမှနှမျိုးရှိပါတယ်တော့ formula နဲ့ answer ဆိုတော့ဗောလေအဲ့ဒီနှမျိုးရှိတဲ့ကတချို့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာတွေ့နည်းအမှန်ကိုဗောလေလေ့လာပြီးတော့ဒါကိုပဲဦးစားပေးရမယ်အစားဗောလေအဖြေမှန်ကိုသူတို့ကတည်ပြီးတော့လူချင်းကြပါတယ်တွေ့နည်းမရှိသေးပဲနဲ့အဖြေမှန်ဗောလေအဲ့ဒါလိုလူချင်းကြပါတယ်အဲ့ဒီစိတ်ဆောကြတာတွေရှိပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါမျိုးလည်းပဲမရှိသင့်ပါဘူးအမှားကတော့တွေ့နည်းမှန်သိထားလို့အဲ့ဒီအမှန်တိုင်းတွေ့လို့ရှိရင်တွေ့နည်းမှန်လို့ရှိရင်အဖြေမှန်ဆိုတာလည်းထွက်လာတာပါပဲအရေးကြီးတာကတော့တွေ့နည်းကိုဦးစားပေးဖို့ပဲဒါပါပဲတရားလည်းပဲဒီတိုင်းမှာပဲကျင့်နည်းမှန်ကိုဦးစားပေးဖို့ကျင့်နည်းမှန်နဲ့ကျင့်လို့ရှိရင်ဒီလမ်းကြောင်းတိုင်းမှန်သွားလို့ရှိရင်လမ်းဆုံးတော့ရွာရောက်ဆိုတာမျိုးလို့ပေါ့လေနောက်ဆုံးတာမှန်ကန်တဲ့ခီးဆိုင်ပါပဲသိကြပါတယ် As Sayadaw says, in mathematic process there are some formula as well as answers. In mathematics it is necessary to do the work to get the proper answer in their sums. So they need to get the formula at first and then try to do the mathematic works, then they will get the result. In the same way, in practice also, at first it is necessary to get formula and try to do the practice according to the formula, and they shouldn't expect about the result. What would be the result? If you just try to get the result only and you shouldn't do properly what you have to do as practice, and you couldn't follow the formula and you don't work according to the formula, then you will lose on the way. While you are walking in the right path to get to your intended goal, if you are trading on that path, so you will reach to that goal, whether you want to go to a village or whether you want to go to a town. In the same way, if you get the right formula as the practice, if you trade on that practice, then you will reach to the goal where you want to go. So therefore formula is important rather than the result of that formula. Some people doesn't want to do the work, don't want to do the work, but they want to get the result, and that couldn't be happened. စာသင်ခန်းတစ်ခုမှာဆရာပြထားတဲ့ formula အတိုင်းမတွက်ချက်ပဲနဲ့
အဖြေလောက်သာရေးတင်လိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီဖြေလွှာကိုဆရာလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘယ်တော့မှအတိမမဖြစ်ပါဘူးဒါလိုပါပဲကျင့်နည်းမှန်တိုင်းမကျင့်ဘဲနဲ့အဖြေမှန်နေထွက်နေတဲ့ဟာမျိုးကတော့သို့မဟုတ်အဖြေမပြည့်စုံတဲ့ဟာမျိုးကတော့ဆရာတွေက formula နဲ့ပေါ့လေကျင့်နည်းမှန်နဲ့တိုက်ကြည့်တဲ့အခါမှာမတိုက်ဆိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါအတိမဖြစ်လို့မရပါဘူး At the school, if the students just only try to show the formula and its result, and they don't show the actual work, then the teacher doesn't take interest or doesn't see the value on that sum. So in the same way, those people who just try to get the formula without working properly, if they want to show the result, and that couldn't be effective. Although they may try to show the result, and they do little bit practice, if it is not accomplishing one, that type of work also invalid. အဲ့ဒါနဲ့စပ်ပြီးတော့ဘုရားလက်ထက်တော်ကာလကရှင်ဥပါလိကမြတ်စွာဘုရားထံမှာတွားရောက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားတဲ့ပြီးတော့အကျဉ်းချုပ်လူစင်တာမြင့်တင်ပေးတဲ့ဓမ္မပေါ့လေဟောကြားတော်မူပါတဲ့လူယဉ်ကျေးမှုကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့ဝိနည်းကိုဟောတော်မူပါတဲ့တပည့်တော်တပါးတဲ့တိတ်တိတ်ဆိတ်ဆိတ်ပေါ့လေမမေ့မလျော့မပေါ့မဆာပဲနဲ့အပမတာတရားလက်ကင်ပြပြီးတော့ကြိုးစားတကယ်အေးချမ်းတဲ့ချမ်းသာစိတ်ကိုတစိတ်ထဲဥတည်ထားပြီးတော့ပေါ့လေကြိုးစားလိုပါတယ်တရားကြီးအထုတ်လိုပါတယ်တဲ့ဒီလိုတရားလျှောက်ထားပါတယ် For example, at the time of the Buddha, there was an elder whose name was Upali. Once he went to the Buddha and requested to the Buddha to introduce him in brief the truthful way how to do the practice. And he also requested that after gaining that introduction or guidance from the Buddha, he would like to go in a solitary place and try to do the practice himself alone, according to without having any kind of negligence, without having any kind of heedlessness. He would be diligent and energetic in the practice. မြတ်စွာဘုရားကကိန်းတိမှတ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့နီလံပေးတော်မူပါတယ်ဥပါလိတဲ့ခြေသားဥပါလိတဲ့လောကမှာဓမ္မတွေဆိုတာရှိပါတယ်တဲ့ကျင့်နည်းရှိဆိုတာရှိပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီကျင့်နည်းတရားတွေဟာလက်တွေ့ကျင့်ကြည့်လို့ဤကဏ္ဍနိဗ္ဗိတာပေါ့လေတကယ်ဘဝတွေပေါ်မှာညီးငွေ့တာမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့ပြီးတော့တတ်မဲ့တဲ့ຢာကတွေလည်းမကင်းဘူးကိလေသာတွေလည်းမပြတ်ပြဲဘူးပြီးတော့និရောဓဆင်းရဲတွေလည်းမချုပ်ငြိမ်းဘူးဆင်းရဲချုပ်ငြိမ်းမှုရလည်းမဟုတ်ဘူးကိလေသာအပူတွေငြိမ်းမှုရလည်းဥပသမာယဆိုတော့ကိလေသာအပူတွေငြိမ်းမှုရလည်းမဟုတ်ဘူးထူးသောဉာဏ်ဖြင့်အမှန်တရားတွေကိုခြေကမ်းစားပြီးတော့အစဉ်စဉ်သိဖို့ရလည်းမဟုတ်ဘူးဖောက်ထွင်းပြီးတော့သိမြင်မှုရလည်းမဟုတ်ဘူးနောက်ဆုံးစစ်မှန်တဲ့ချမ်းသာကိုရရှိဖို့ရလည်းမဟုတ်ဘူးလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်ဧကံပဲကိန်းတွေပဲပေါ့လေအဲ့ဒီတရားဟာအဲ့ဒီဟာလူစင်တာကိုမြင့်တင်ပေးတဲ့ဓမ္မမဟုတ်လူကိုယဉ်ကျေးစေတတ်တဲ့ဝိနည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိန်းတွေမှတ်ပါတော့တဲ့ဘုရားဆုံးမမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိန်းတွေမှတ်ပါတော့တဲ့အဲ့ဒီနည်းလေးပေးပါလား And then the Buddha gave the instruction in brief that O Upali, if you want to gain the real humane nature in your life through the practice, and you want to upgrade your standard as a human being, then when you go to do the practice, some certain of dhammas, if the dhammas don't provide you to dispassion and that they don't provide you the source to dispassion and to get rid of the lustful thoughts, and it may not be helpful to extinguish the defilements,
and it may not be aiding you to discard the burning defilements, and it may not be helpful for you to have the distinct understanding, and it may not be helpful to have full understanding. Then you should know that the Dhamma is not for uplifting your life, and the Dhamma is not for the development of your human nature. ပြီးတော့နောက်ဆက်ပြီးတော့လည်းမြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြားပါတယ်တရားတွေဆိုတာရှိပါတယ်တဲ့တရားတွေအဲ့ဒီတရားတွေကဧကဏနိဗ္ဗိဒာယဘဝတွေပေါ်မှာညှင်းငွေသွားဖို့ဝိရာဂာယယာဂတွေကင်းဖို့တနည်းအားဖြင့်ကိလေသာတွေပြည့်ပြည့်ဖို့និရောဓာယဆင်းရဲချုပ်ငြိမ်းဖို့ဥပဒမာယကိလေသာပူတွေငြိမ်းဖို့အဘိညာယထူးသောဉာဏ်ဖြင့်အခြေခံစပြီးတော့အစဉ်စဉ်သိဖို့အဲနောက်ဆုံးသံဘောဓာယဖောက်ထွင်းပြီးတော့သိဖို့အဲလိုဖောက်ထွင်းပြီးတော့သိမြင်တဲ့အသည့်တွေပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်တကယ်ပြည့်ဝတဲ့ချမ်းသာနိဗ္ဗာန်စัจจิကရိယာနိဗ္ဗာန်စဟောလိအဲဒီပြည့်ဝတဲ့ချမ်းသာရဖို့ရဖြစ်နိုင်တယ်လို့ယူဆရတဲ့တရားတွေကိုဟောလိအဲဒီတရားတွေကိုတကယ်ပဲလူစင်တန်းကိုမြင့်နေမိတဲ့ဓမ္မစစ်ပြီးကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်သုံးပါးလုံးလူယဉ်ကျေးမှုကိုအပြည့်ပေးနိုင်တဲ့ဝိနည်းဆိုတာစစ်ပြီးယဉ်ကျေးကြောင်းဖြစ်တဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်သုံးပါးယဉ်ကျေးကြောင်းဖြစ်စေနိုင်တဲ့မြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမသာသနာစစ်ပြီးလို့သာဧကံမှတ်ပါတော့တဲ့ And again the Buddha instructed to Elder Upali that when you are going to do the practice of certain of dhammas, if the dhammas are there for the dispassion and for the eradication of the lust and the for the extinction of the sufferings and for the calmness and coolness of the burning defilements, and if the dhammas are there to aid you for the realization of the truthful Dhamma, to gain full understanding or direct understanding, and even to gain the penetrative knowledge, as well as if the Dhammas will be there to help you to realize the Nibbana, then those Dhammas you should try to understand that those Dhammas are the real Dhammas, and those Dhammas are the Dhammas which could uplift your life, as well as they will be there to give you actual human nature, and it will provide all sorts of sources to have well-cultured physical behavior and well-cultured verbal behavior and well-cultured mental behavior. So in that way, when you get all sorts of these benefits, then you should know the Dhamma was true. Dhammas are true Dhammas, and you should you should follow the Dhamma and gain such kind of benefits through the practice of the Dhamma. ဒီတော့အသိဉာဏ်ရှိတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာကိုယ့်ဟာကိုယ်စီးစီးဖို့လိုပါတယ်ဒီတရားနိလန်းအတိုင်းကျင့်သုံးရတာဟာဘဝဒီပေါ်မှာပျော်ဖို့လားဆိုတာပါလေဘဝဒီပေါ်မှာညှိမွေ့ဖို့လားဆိုတာပါလေစီးစီးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဘဝဒီပေါ်မှာညှိမွေ့ရမယ်အစားအပျော်အားပေးတဲ့တရားဆိုလို့ရှိရင်တော့ဓမ္မမဟုတ်ဝိနည်းမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမသာသနာမဟုတ်ဆိုတာကိုတတိယဆုံးဖြတ်ဖို့ပါပဲပြီးတော့လက်တွေ့အားထုတ်ကြည့်လို့တတ်မဲ့တဲ့ຢာကကြီးကိရမယ်အစားပေါ့လေຢာကကြီးတိုးပွားလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါဓမ္မအစစ်မဟုတ်ဝိနည်းအစစ်မဟုတ်သတ္တုသာသနာအစစ်မဟုတ်ဆိုတာပေါ့လေဆုံးဖြတ်ရမှာပါပြီးတော့လက်တွေ့အားထုတ်ကြည့်လိုက်လို့ခန္ဓာဆင်းရဲတွေပေါ့လေ
လောလောဆယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာဆင်းရဲတွေပေါ့ကိလေသာဆင်းရဲတွေမငြိမ်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဓမ္မဝိနည်းအတုသာသနာအစစ်မဟုတ်ငြိမ်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါလူစင်တာမြင့်တင်ပြီးတဲ့ဓမ္မအစစ်ဟုတ်ပြီလူရင်ကျေးမှုဖြစ်စေနိုင်တဲ့ဝိနည်းအစစ်ဟုတ်ပြီဘုရားဆုံးမဟုတ်ပြီဆိုတာဒါသိကြဆုံးဖြတ်နိုင်ဖို့ဒါအရေးကြီးတာပါပဲပြီးတော့လက်တွေ့အားထုတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာလင်ငင်းလည်းပဲကိလေသာဝိနည်းငြိမ်းတယ်နောက်ဥပဒနာဉာဏ်ရင်းကြိုက်ပြည့်စုံလာလို့ထူးထူးခြားခြားဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ငြိမ်းတယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဓမ္မအစစ်ဝိနည်းအစစ်တတုသာသနာအစစ်ဖြစ်ပြီပေါ့အဲ့ဒါမဟုတ်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါမစစ်သေးဘူးပေါ့ပြီးတော့စာပေအတိမဟုတ်ဆရာပြောတဲ့အတိမဟုတ်ဖဲနဲ့လက်တွေ့အားထုတ်လို့ဘာဝနာမယဉာဏ်နဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ယုံနာပိုင်းခြားသိမှုကအစပါလေထူးထူးခြားခြားအတိကလေးတွေအဲ့ဒီအတိလေးတွေဖြစ်တဲ့နိလမ်းမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါမမှန်ဘူးပဲဟုတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါမှန်တာပဲပြီးတော့ကြောက်ကြွတဲ့ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာမျက်စိရဲ့သဘောပဲဆိုတာထိုးထိုးထွင်းထွင်းပေါ့လေသိမြင်တယ်နောက်ဆုံးဖြစ်ပြမစားငြိမ့်တတ်ကိုဖောက်ထွင်းပြီးတော့သိမြင်တယ်တကယ်ချမ်းသာစိတ်ကိုရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဓမ္မစိတ်ဝိနည်းစိတ်တတုသာသနာစိတ်ပဲအဲ့ဒါမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒါဓမ္မစိတ်ဝိနည်းစိတ်တတုသာသနာစိတ်မဟုတ်သေးဘူးဆိုတော့ဒီခုတွေနဲ့ဆုံးဖြတ်နိုင်ဖို့ရဒါပဲအရေးကြီးပါတယ်So Sayadaw says, when you are trying to do some certain of practice, if the practice is just to develop your passion, not for the dispassion, then you should try to understand the Dhamma is not real Dhamma, and then the Dhamma is not truthful Dhamma, and it is not the exposition of the Buddha. It is not expounded by the Buddha. And again, when you are trying to do some certain of practice, and if the practice is there to eradicate your lust, and it will give such understanding to you, then you should know that the Dhamma is real Dhamma. And if not, then the Dhamma isn't real Dhamma. And if the practice will guide you to extinguish the suffering, it can abandon all sorts of sufferings, and then you should try to understand, or you should try to know the Dhamma is true Dhamma, the Dhamma is real Dhamma, and the Dhamma is expounded by the Buddha himself. And again, if you get the understanding through the practice of certain Dhamma, that the Dhamma helps you to calm down or extinguish the fire of defilement, then you should know the Dhamma is real Dhamma and the practice is real practice. If not, then you should try to understand the Dhamma is not true Dhamma, not real Dhamma, not the Dhamma which had given by the Buddha himself. And if the Dhamma which you are practicing will lead you to have penetrative understanding, then you should understand the Dhamma is true Dhamma, real Dhamma, and the practice is in the right track. If not, then you should understand that the Dhamma is not true Dhamma. It hasn't got the direct source to give the actual benefit through the practice. If the Dhamma will be there to have a full understanding about the physical and mental processes or about the existence, then you should try to understand the Dhamma is true Dhamma which you are practicing. And again, if the Dhamma is there to lead you to realize the Nibbanika state, then you should understand the Dhamma is true. If not, then it is not true. So therefore, when one practices the Dhamma, the true Dhamma will give all those beneficial
results to you. If the Dhamma is not real, then even you cannot get any kind of simple type of understanding through the practice. But if you do the practice, gradually if you get various understanding, especially at the beginning, if you get the understanding to discriminately know that there are only physical and mental processes through the practice, then you can have some kind of image that the Dhamma is true. Because through the practice you can understand now what is the physical phenomena and what is the mental phenomena. And when you make progress in the practice, then you also understand the cause and effect processes through the practice in the physical and mental phenomena. Not only that, even you will get the actual understanding that all these physical and mental phenomena are impermanent. They are the suffering, and they are non-substantial thing. And when you make further progress, then you will see clearly even the cessation of suffering, and you realize the highest understanding through your own experience which arises through the practice, not the understanding which you get from the book or which you get from listening from the teachers. The practical experiential understanding is the very important understanding. If you get that kind of understanding through your own practice, then you should try to know that such practice is the real practice, truthful practice. You are in right track, and the practice is given by the Buddha himself. Therefore, the practice is belong to the dispensation of the Buddha. အဲ့ဒီလိုဗုဒ္ဓကမူလေးချပြရမှာကိုယ့်ဘက်ကလည်းပဲကြည့်ဖို့လိုပါတယ်ကိုယ့်ဘက်ကကြည့်ဖို့ဆိုတာညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းပေါ့လေယူတည်တည်သက္ကိစ္စကရိယာတတိစ္စကရိယာအနတ္ထိတကရိယာပေါ့လေအဲ့ဒါမျိုးမရှိဘဲနဲ့တော်သလိုရောသလိုအထုတ်ပြီးတော့ဒီတရားအထုတ်ရတာဘောဒီဘောညီးကွတာလည်းမဟုတ်ပါဘူးကိလေသာတွေလည်းပြည့်ပြည့်တာမဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့မစွန့်ဖို့အထုတ်ရုံနဲ့ကိုယ့်မှာအဖြေမှမထွက်လို့မမှန်ဘူးလို့တော့ဒီလိုတော့ဆုံးဖြတ်လို့မရပါဘူးမတောက်တော့လောကီအတ္တပညာလေးနဲ့ပေါ့လေစဉ်းစားဝေဖန်ပြီးတော့ဒီလိုလည်းဆုံးဖြတ်လို့မရပါဘူးတေးသေးချာချာနာလုပ်ပြီးမှဆုံးဖြတ်ရပါတယ်အဲ့ဒါလေးလည်းသတိထားကြဖို့အရေးကြီးပါတယ် Sayadaw says one thing has to be taken care when you are trying to make any decision. When you get the right guidance and right instructions about the practice, if you don't have well-respected practice, and if you don't do the practice with such devotion and continuously, and if you don't do the practice with strenuous effort, and just trying to do in this and that way, and making yourself a decision, this practice is not doesn't give any kind of benefit to me, as I cannot see any reason to do this practice. So if you try to do that kind of decision yourself without having proper practice, without having respectful practice, then that might be the wrong decision. And just trying to check something or trying to compare something with your bookish understanding, whatever you may read in the book, and having little practice, if you try to compare with your little understanding, little knowledge which you gain through the reading books, and try to decide yourself, you are reaching some stages of the understanding, and that is also actually wrong act, unbeneficial act. So therefore Sayadaw says to make any decision properly, you have to do the practice thoroughly.
You have to do the practice diligently, and you have to do the practice with respect and devotion. စာသင်ခန်းမှာဆရာပေးထားတဲ့တွက်နည်းအမှန်ကိုကိုယ်ကကြာကြာနာလေ့လာပြီးတော့အဲ့ဒီပေးတဲ့နည်းအတိုင်းပေါ့လေကိုယ်ပိုင်အဖြေရအောင်လို့ကြိုးပမ်းရမယ်အစားပေါ့လေမကြိုးပမ်းမဲနဲ့ဒီတွက်နည်းကမမှားပါဘူးဒီအဖြေမမှားပါဘူးဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလိုပြောလို့ကတော့မရပါဘူးဒါလိုပါပဲအခုကိုယ်တိုင်ကိုယ်ကြဒီသတိပဋ္ဌာန်နည်းကိုနည်းအတိုင်းပေါ့လေကျင့်တဲ့ပြည့်စုံလောက်တဲ့အထိအမထုတ်ရသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မှားမှန်ပေါ့လေဝေဖန်ဖို့ရကိုယ့်မှာကအခြေခံမရှိသေးတဲ့အတွက်အယံမဝေဖန်မိဖို့ရဒါလည်းပဲဘုန်းကြီးကကြိုတင်ပြီးတော့သတိပေးပါတယ် And Sayadaw also says that as in the classroom when the teacher will give the actual formula to work with a mathematics sum and he will show how to work with the sum following the right formula and the technique how to do the sum in the classroom, and if the students follow the formula and get the right formula from the teacher and know the way to work with the sum, and then they will get the right result or right answer in their work. In the same way, if the people who want to get the actual result from the practice, they also need to get the right formula from a right teacher and try to get the working force and the working technique through the teacher. And when you do yourself serious practice according to the right formula and the right technique, then whatever result there will be, the result will be the actual result or good answer. Instead of doing in such way, if you try to do the practice in the minor way without having forceful attention to it, and you don't follow the formula and you don't get the actual technique of the practice, and doing little practice, if you try to criticize the formula also wrong, the technique also wrong, the answer also wrong, then you will be in trouble. So you shouldn't try to do that kind of act. ဒီသတိပဋ္ဌာန်သုံးပါးမြတ်စွာဘုရားကအထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီအတ္တတရားရှိရေးအတွက်အဖြေမှန်ဖို့လေအကျိုးခုနှစ်မျိုးပြထားပါတယ်စိတ်စင်ကြယ်မှုကအစအဲ့ဒါကမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့အဖြေချမ်းမှာသူကတော့ဖြေမူချမ်းပဲရှိပါသေးတယ်အဲ့ဒီဘုရားဟောထားတဲ့အဖြေမူချမ်းကိုကိုယ့်အဖြေဖြစ်အောင်လို့ကြိုးစားဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒီလိုကြိုးစားရမှာဝိရိယတ၃မျိုးထားပြီးကြိုးစားဖို့ပါပဲ And to show the right practice, the Buddha himself had given the 7 general results, or showed the 7 answers which Sayadaw has already explained in previous days. So if you want to get the actual result according to the teaching of the Buddha, then you have to work with 3 types of strong effort. အဲဒီဝိရိယ၃မျိုးဆိုတာကတော့တိအာရမဓာတုအစပြည့်ကျူပန်အထောက်မှုဝိရိယစတာပေါ့လေဒီကျိုးတရားတွေဒီအဖြေတွေပေါ့လေရအောင်လို့ကျင့်နည်းအမှန်အတိုင်းပေါ့လေ formula အမှန်တိုင်းပေါ့လေဒီမှာစတင်ပြီးတော့အထောက်တာအာရမဓာတုခေါ်ပါတယ်အစပြည့်ကျူပန်အထောက်မှုတဲ့အဲ့ဒါလိုအထောက်ရမှာအကြောင်းအလျော်စွာပေါ့လေပြင်းကျော်ဆွဲတတ်တယ်အပြင်းတွေဝင်တတ်တယ်ပြီးတော့
စွမ်းတတ္တိတွေလည်းပဲကုန်ခန်းသွားတတ်တယ်ပြီးတော့စွမ်းတတ္တိတွေလည်းမထုတ်ဘဲလည်းဖြစ်တတ်တယ်ဒီကောတက်တောက်တက်တာနေခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဆိုတော့တရားတွေရောက်လာလို့ရှိရင်နည်းနည်းလေးရတာရနာကြိုက်တာခဲတာထုံတာကျင်တာလေးပေါ်လို့ရှိရင်ဆုတ်ချင်တယ်သူကနည်းနည်းတက်တောက်တက်တာနေခြင်းတယ်အကျင့်ကပါနေတာကိုအဲ့ဒီလိုခါမျိုးမှာပြင်းစရာဆုံးနေစရာအကြောင်းပြည့်လို့ရှိရင်လည်းမဆုတ်ပါနဲ့တဲ့တဆင့်တိုးပြီးတော့ကြိုးပမ်းအထုတ်ပါတဲ့အဲ့ဒါနိကမဓာတုခေါ်ပါတယ်အပြင်းကလွန်မြောက်တဲ့အထိတဆင့်တိုးပြီးတော့ကြိုးပမ်းအထုတ်စမ်းပါတဲ့ကြိုးပမ်းအထုတ်လို့အဲ့ဒီအခက်ခဲလေးကြော်ပြီးတော့နည်းနည်းတရားရတာဒုလေးတွေပါလေးတွေ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့လောက်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တော်လောက်ပါပြီဆိုပြီးတော့လမ်းဆုံးမနိုင်မရောက်သေးပဲနဲ့ခုလက်မှလည်းရမနေပါနဲ့တဲ့နောက်ဆုံးပန်းတိုင်ရောက်တဲ့အထိလည်းပဲအစဉ်စဉ်တိုးပြီးတော့အထုတ်ကြစမ်းပါဦးတဲ့ဒါပရကမဓာတုခေါ်ပါတယ်ဓမ္မအာရမဓာတုအစာပြည့်ကျိုးပန်းအထုတ်မှုနိဂမဓာတုတစ်ဆင့်တိုး၍အပြင်းမှလွတ်မြောက်အထုတ်မှုနဲ့ပရကမဓာတုအစဉ်စဉ်တိုး၍ရည်မှန်းတဲ့ပန်းတိုင်ရောက်တဲ့ဒီကျိုးပန်းအထုတ်မှုတဲ့အဲ့ဒီဝိရိယဓာတ်၃မျိုးထားပြီးတော့ကျူးစားပါတဲ့တွေ့နည်းမှလည်းအထုတ်နည်းမှတိုင်းပါလေဓမ္မအဲ့လိုရသွားပြအမိတ်ကြထားပါတယ်When you get the actual formula or actual technique how to do the practice, then you just strive in your practice with 3 efforts. The beginning effort, which is called Arambha Dhatu in Pali. At the beginning, you should try to do the practice seriously to get the appropriate result or answer which the Buddha had shown in 7 ways.And when you start or begin your practice, later on when there may arise some sort of difficulties in the practice, and then you start to become lazy. And even you lose your strength, and you may feel that you cannot do it, and you become disheartened.Effortless. Not to have that kind of situation in your practice when you are doing the diligent practice in the beginning, and to drive away the laziness and the ineffectiveness or inactiveness in your practice, try to have strong effort, which is called Nikkama Dhatu, middle type of effort.And when you reach some development in the practice, some sort of development in the practice, at the time also there may arise some thought, now it is enough, I have done already the practice, so I don't need to make any further progress. You may stand still in the middle.And to avoid that kind of situation, to give up that kind of thought and to reach to the goal, to reach to this ending spot, try to keep your practice continuously without breaking it again and again and again. So frequent continuous effort should be there.And that type of effort is called Parakama Dhatu. Possessing these 3 types of effort, if you try to do the practice according to the proper guidance and according to the right formula, then you will reach to the stage where you will get the full answer, proper answer,as well as the good result from the practice. လူပေါင်းလောကမှာအိမ်တော်မှုနဲ့နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတရားပြန်သွားတဲ့အခါအချိန်ပြည့်ပေါ့လေလူရင်းပန်းနဲ့ရောက်တဲ့အထိအားတော့မထုတ်နိုင်ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့လို့လူပေါင်းလောကမှာစီးပွားရေးကိစ္စလူမျိုးရေးကိစ္စအိမ်တော်ကိစ္စကာမဂုဏ်ကိစ္စသူ့ဟာနဲ့သူတက္ကန္တစီပေါ့လေခွဲထားတယ်လို့ထို့အတူပဲမိမိအတွက်အရေးကြီးဆုံးလုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့စိတ်ဓာတ်ဖုံမျိုးအတိမှတိုးစီနိုင်တဲ့ဘဝမကချက်ကိုရစီနိုင်တဲ့ဒီလိုလူမျိုးအတွက်လည်းပဲတက္ကန္တထုတ်တင်တယ်လို့တက္ကန္တထုတ်ပြီးတော့အချိန်မှမှလုပ်တင်တယ်ဆိုတာလည်းပဲအဲ့ဒါဘုန်းကြီးကလည်းတိုက်တွန်းလိုပါတယ်
And while you go to your own general life as the householder, at that time it is sure that you cannot put lot of effort in the practice, but you shouldn't give up the practice totally, as you have various activities in your life in the sphere of economy, what is called economy, or in the sphere of social activities, and in the sphere of the enjoying the sensuous pleasures. As you divide the different spheres in your activities in your daily life, in the same way you should try to make the practice also one part of your daily life. If you do in that way, then the practice will be there, although you are engaging in your homely life. ဒီဝိရိယတ၃မျိုးအပြည့်အဝအားထုတ်လို့တရားရဲ့အနှစ်သာရလေးတွေသိပြီးတော့ကိုယ်ပိုင်အဖြေလေးတွေနားလည်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များလည်းပဲဒီတရားသိကောင်းတဲ့တရားပဲဒီတရားတွေမိမိသိရတယ်ဒီရတာတွေခံစားရတယ်မိမိလိုပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲဒီလိုခံစားစေခြင်းနဲ့ဆိုတာပေါ့လေဒီစိတ်ဓာတ်တွေလည်းဖြစ်သွားတော့ပါပဲအဲ့ဒါလိုစိတ်ဓာတ်တွေတကယ်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်တရားကပေးတဲ့စိတ်ဓာတ်တွေတကယ်ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်မိမိမှာတပါးအခြားနိစ္စရာပုဂ္ဂိုလ်ကအစပေါ့လေဒုက္ခများများကျင့်ဤမှလည်းမသိချသေးဘူးမသိချသေးတဲ့အတွက်မကျင့်မိလို့တရားရဲ့အရာဓာတ်တွေမသိလို့ဆင်းရဲနေကြတယ်အဲ့ဒီဆင်းရဲတွေကလွတ်ပါစေဆိုပြီးတော့ပေါ့လေလက်တွေ့သတိပဋ္ဌာန်အထုထတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအနှစ်သာရသိနေပြီဆိုရင်အာမထုတ်ဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအထုပြီးမှလို့မပြည့်စုံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအပေါ်မှာကျင့်တာတနာရမယ်တဲ့တင့်တော်တဲ့စိတ်လှုပ်ရှားမှုပေါ့လေဒီနည်းဒီအပြည့်အအာမထုတ်သေးလို့ရှိရင်သူတို့မှာဆက်ပြီးတော့ဆင်းရဲနေကြတော့မှာပဲဆိုပြီးကျင့်တာတနာမှုတွေဖြစ်ပါတဲ့ပြီးတော့တိုက်တွန်းပေးပါတဲ့တိုက်တွန်းလို့တိုက်တွန်းခံပုဂ္ဂိုလ်တွေကဒီတရားဟာတကယ်မြန်နိုးစရာပဲလို့ယူဆတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတော့ရှိပါတယ်ဆွေတဲ့မျိုးတွေကပဲဖြစ်ဖြစ်မိတ်ဆွေတွေကပဲဖြစ်ဖြစ်တွေးသားဆက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပဲဖြစ်ဖြစ်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးတွေကိုနိစ္စရာကအစပေါ့လေစမာဓိတတ်ပါတယ်သတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးပွားဝေရန်အတွက်စမာဓိတတ်ပါတဲ့ရှိဥစွာနိလမှန်ရအောင်လို့နိလမှန်ရရှိပြီးတော့စတင်အထုံးလို့တည်ထောင်ပေးပါတဲ့ပုံမို့ပြီးတော့လည်းပဲတက်ဝင်သွားအောင်လို့ထိရောက်သွားအောင်လို့လေးနဲ့ပေါ့လေတရားရတာလေးတည်သွားလို့နိဝစီတတ်ပါတဲ့ပုံမို့ပြီးတော့လည်းပဲတက်ဝင်စီပါစေတဲ့ပြီးတော့လည်းပဲနောက်ဆုံးမသွားပဲနဲ့ခပ်ပေါ်ခပ်ပြော့ဖြစ်မသွားစီပဲနဲ့ခိုင်ခိုင်မြဲပေါ့လေတရားရတာလေးတည်ပြီးတော့ဖြစ်နေအောင်လည်းပဲအကူအညီပေးပါတဲ့ပဋိဌာပိတတ်ပါတဲ့ဒီလိုမိတ်ကြားထားပါတယ်And those yogis who have done their practice in satisfactory way and they knew the actual benefit of the practice and they have got the real taste through the practice and they have some sorts of thought in their mind, although we have experienced the good taste of the practice and we knew how beneficial the practice and we also understood how to get rid of various sufferings through the practice, but other people who haven't done any practice, they don't know the actual formula of the practice and they don't know the method to do the practice, so they were really pitiable people. We would like to give them some sort of benefit through the practice. This kind of benevolent thought should be developed in their mind, who have real experience in the practice and who knew the value of the practice and who are tasting the good taste of the practice. So they should have a compassionate heart towards the others who are lacking from the practice, who are
not familiar with the practice, and after having that kind of compassionate thought, if they try to encourage those people who are near or dear to them, beginning from the friends, or beginning from the family, or beginning from the relatives, or beginning from the neighbors, and try to show them how to do the practice, try to give them the formula and teach them the technique, and inspire them the benefit of the practice. And in this way, if you try to put them in the track of practice and try to inspire them and encourage them to have the beginning effort to do the practice, and the middle effort to do the practice, and the effort which arise continuously without break, and to fulfill the practice. In this way, if you can give guidance to those suffering beings to make them free from the suffering, then it would be really wholesome deed for you, which would be beneficial for yourself, as well as it will give a lot of benefit to the worldly beings, especially the near and dear beings. အဲ့ဒီလိုစိတ်ချရတဲ့တရားလက်တွေ့အားထုတ်လို့အရသာတည်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့တိုက်တွန်းချက်ခံယူရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကလည်းပဲတိုက်တွန်းသူအပေါ်မှာရောတရားရဲ့ဂုဏ်ကြီးအပေါ်မှာယုံကြည်ပြီးတော့အားထုတ်ကြလို့ရှိရင်သူတို့မှလည်းပဲဓမ္မဆိုတာပေါ့လေလူအစဉ်သားကိုမြင့်တင်ပေးတဲ့ဓမ္မတွေရသွားမှာပါပဲလူယဉ်ကျေးစေတတ်တဲ့ဝိနည်းဆိုတာလည်းရသွားမှာပါပဲကိုယ်တို့စိတ်ဓာတ်သုံးပါးလုံးယဉ်ကျေးကြောင်းဖြစ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမလည်းရသွားမှာပါပဲဒီနည်းနဲ့ပဲတယောက်ကစားတရားဆိုတာမျိုးလိုပေါ့လေဒီဓမ္မဝိနည်းတွေပေါ့လေပြန့်နှံ့သွားလို့ရှိရင်ဓမ္မမိသားစုဝိနည်းမိသားစုကြီးဖြစ်လာမှာပါပဲအဲ့ဒီဓမ္မဝိနည်းဓမ္မမိသားစုဝိနည်းမိသားစုကြီးပေါ့လေအားကောင်းတယ်ကောင်းအောင်ဥယျာဉ်များတယ်များအောင်လို့ပေါ့လေပထမဆုံးအားထုတ်လို့ကျင့်တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတိုက်တွန်းပေးဖို့ရတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတာလည်းပဲဘုန်းကြီးကဒီပေးပါတယ်ဒီပေးပါတယ် And those people who are getting the encouragement from their near and their people, and they also feel some kind of inspiration through their encouragement, and the new people also, if they try to do the practice and they know the Dhamma, that Dhamma is there to uplift their life and to increase their status as the human being, as well as Dhamma is there, Vinaya, or the rules and regulations, is there to give them cultured and civilized life, as well as there are the trainings to purify one's physical, verbal and mental behaviors. So in this way they will understand the value of the Dhamma, and they will understand the benefit of the conduct, as well as they will understand the importance of the training of the Buddha, and in this way they will get a lot of satisfactory results through the practice. Therefore, Sayadaw says those people who have the satisfactory practice themselves and try to spread it at first within their hand reach, and then try to gather the Dhamma family more and more, and collect a lot of Dhamma families to have real suffering-free Dhamma families in this world. To do that, Sayadaw also wants to urge you to fulfill your Dhamma mission work in such a way.
to have benefit yourself as well as to give the benefit of others. အဲ့ဒါဓမ္မမိသားစုကြီးနေရကနေပြီးတော့မြားကနေပြီးတော့ပွားပြီးတော့ပေါ့လေတကူကြီးဓမ္မငြိမ်းချမ်းရေးလက်လမ်းပြီးဓမ္မငြိမ်းချမ်းရေးတရားမှတစ်ဆက်ဆက်ပြီးတော့တိုးချက်ပြီးတော့ပေါ့လေကဘာငြိမ်းချမ်းရေးရနိုင်လောက်တဲ့အထိကြိုးစားပွားများနိုင်ကြတဲ့ဓမ္မမိသားစုကောင်းကြီးဖြစ်အောင်လို့တည်ထောင်နိုင်ကြပါစေလို့နောက်ဆုံးပြီးတိုက်တွန်းရတဲ့ဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် And Sayadaw also would like to urge you that at first if you become the one of the part of the Dhamma family and through the satisfactory practice yourself and try to spread it within your hand reach at first and try to gather from little amount to bigger amount and biggest amount of the Dhamma family and try to have a well united big Dhamma family group, and may you be successful in doing so and have a big gathering of Dhamma family who will be successful to enjoy the actual Dhamma taste, enjoy the actual Vinaya taste in your life.